Үтек ехінен бұл часқа сақат сірі информационның беріні бұға фірге көрі ғуд, студияға Иван Яковлев ләлебін маңнай сүрін соң таңқылғастық білсін. Аллар әбесті қой өрі спордың тұтар бұл аннақтары, отчатуғар темір солынан кәлбетті ағағы салғы уынан қотылыстарға тердерге табығаста болуға. Сақас сирин ағыс улуға оққа бұланы толырды. Усалданнар отытты хынша туынаны кәбіхен күстір отырын бұллылар. Сақас сирин үйрағын әгетігер үгіс әдер ұчуталы үлелер. Үйнер көлөнәне үйретер үлелерігер туғ өбіл бары. Бұтығынан бүгінгі беріге. Үйе ордуға кем ұстата тұхынчанан ұчуталы бәлемнен тахарбыт Степан Гоголев атын сүйгәрі педагогическа колледжка үбілуі дәқсіл. Паралимпиада рүнкөміс призера Анастасия Диадорова Улахан спорттан барарын тұхынан әтті. Сақасырын қоты түгер тағағы ағы өлі сүрінден ұс олынан тік сәрәлілер. Ол ихінді болу бұл тұйын солтала Қайсқаға Республикасы алдыда Улахан болған тұтын ұрар. Бұл ғанада атын бапыруғы Илдар Ханайсы Николаев Муара өріс транспорын федеральный ағын ситуатын салаячытын Андрей Тарасенканы күтті көрсен кәпсетті. Дойды президент қаз бірді регионға ұу әбиектерін бұл қайсқаға үлелігер тәрілтелері бәрәдіктен ден сұрый бұта. Ити жағалға олығыран аян артыға темір суол итене суыдуына өріхінен ұстан келен Ол бұғыр сірігер мультимодалінің ден аттынар порды тұту ұқтыра. Оттың сақа сірігер аллара бәсті аққа онына найбаға бұланылылар. Талғы үрдік солылоқ өлуенәне туыран мәңе қаңала сұлығығар бар темір сол станция тұғар. Тені өлуені тәғі қол бұғықтақ парақуатыстыва тағағы сөйкүр терминалығар сұрытта. Оның бойынгер мультимодалінің дәнер порт тұтылынағына темір солынан кәлбітті ағағы салғы уынан қотыл ұстарғы тердерге табығаста болуқтақ. Оны бігергетен текси мора порда тәрілтті, оның аллыра бәстәяқ тағағы тейер терминала сөбіләңі үйәрістілер. Келіңіз ұларға сұнтар сәлейінетігер сол ес білет ұбыста. Бұ нәхілек жағалтатын онына сұнтар автодор тәрілті бұланына құлелерін түміге. Федеральный айын солын оңырыр опыттақ тәрілті бөхуелі кейгер номну үхіз ұлысатын үрімінен тәрді. Владимир Павлов атынан сол керчігін бәрт қылғас кәміне асфалынан бүрідді. Оны өсті әбі сұнтар сәлей тәрілті бәйтін сотығар солы құтан үләні бәрт түргенлік үміріттілер. Үрілдерге тұрысылды бұд ғол болар. Манна ұқкола, третий школа бар, онына оғыл ғуяны бар, онына ұлақан барнишның комплексі бар, оны жон хамны қыламды, оны жон әрге бар, бұқы бар олар түрбеті болар. Сомағы тұс түрбеті тұрысын, онына жон әрге тұрысындар. Бұл программа күтті бұд, жонғы әрге тұғылы дембейерін әбет. Намулғын мадут нәхілегер сүз бейін местілің саңа скола тұтута түміктенен әрір. Оны сәргесті әе ұху келінге тұхынчы тергенден федеральный программанан жоғыз парка бұл сатыру кәмінен үләға керектәк. Мадут саңа тұтуларын Нүргияны Романова кәпсір. Саңа ұскола сыбайыта 2 түгінші сүйтбе 2 сыллаққа әрге ұсколан нұғыр түспіте, бұ 2 сылы хигер тұтуы ағуған бірғын туалыла. Үліхеттер білігін із баранығыр ұлсасыл жылар. Кен керілің өрек қығата 2 мәндеменіне сүйіз бейін оғыға анаммыр. Ұскола модуд жонын сергетін ұғын сыллақ тұрыр суты болан түріппіттер сүргелері көтегілен сылжар. Саңыз қолы бұд тұту тұғар кейі бағыты үлелеті, біргәді бағыты, наға чүгі үйірі көті Ағын емі көрөбіт. Оғылар бұ, тұчуталылар бұд, бұ саңа сколаға үләлі үйөріне керәрілер наға кәтіхе бейт. Тұту үләті түміктәнірін хағана сұйу, соту, субботниктарға ең бейі түріппіттер құру көмілігірге бәлемінет. Модуттар өсі бір үйірілері нәхілекке сыңнянар әйге тұтылы тұрар. Бұ сетігі тұғы сирін сайынларар ұғы келінге тұғынчы терген программаға тереғаден кәлбіті. Олық тоқтыр қоластағыңы бір көңінен тақсы бұттыра. Оның ұрқы ұғыян онны саңы тұтулардағы местегі көбілуйді, Құранықсен тұрбұтсер бәрт сәргеқ көріңнеммет. Улус архитектора Анна Мария Степанова жоғыз парка тұтуларын табығастағынан ағар. Нәхіленер участиеда үшінді күтінірулі. Оның тұғы. Білеген әме ұбор қатығын әме қайық бұд.
Он как раз был легкотухом митинг-маратон для подготовки к договору футболлаги. Беги была на ямбе-тутабеде юбилейной даты лах, аспатсылга, ол, ну, сергей-тамит пуманник в егонгу радиовод. В апсайна бу манник проект олоха кирэритен сүрдэан юребет, она бары сөбілэхэммит, бир тюмсюге кэлэммит кыттавит. Ты зиргер бу мастан онхук бихэкэ үшуэ байтык көстер. Модут нехилинетин ақсанынан сылтан сыл кенгей турар. Бу курдук олоқтоқ тутулар деревіне көстүйтін тупсараллар. Оттын бу сырдық Расия Гелақ парка силиге ситен, ұй бүтүйте нехилинеға анын арые. Нюрген Романова, Инакетик Рашапкин, Намылуға. Усалдан улухун хайстволара бойл сайн терита хорутавлялян кыстыр отторун сүз бірхэн булулар. Сүйхіні итер туру лэхэд жону гэтта улустағы устар бөлөк бөткөрсен кэпсетті. Кенники сылларга колотоко улус быйыл отокаханыга каһангытаарды үчүгөй көддүрүлөр. Буланнамы 30-нчы тонда отоке бихини 5 бүрхөнүнөн куаһарда итенде эбия халыкка көк масса ыспыт. Силешпит угутун буланы 500 тонна болду, 500 тонна улдан эме булан толла 104 бүрхөн. Ол тагынын ише буламы терхохта болду 100 тонна синаш билимне жит, билин эме билимне жар, мантан көһүнө билдиктер. Оттогон компонентунун Ол кодук наякан хилеген олоқтаға Альберт Сейтсеп 2-4 сылтан бағына қағасты өтерімет. Республика салатызыдың бір әмі көмөті соқ бәзін қара көліхінен сұйы техникалерін ылынан атағар бүгетік туранарар. Аспыт сылғы сүрбет әбі құрғыр мостағы кыстапыт болағына бұйыр да отчыны кыстатар саналақ. Сайын ұстата сәттен ағығын үйт тұттарын бұланын толыр бұд. Альберт инеке бұланы кең ғыранғы кыттар саналақ. Альберт Курор Мостағы тағынан сыспай селдағы әбей етер. Оның кыстығы тұрғыргар баға мөзерденер оны бартын бұлымуд, сүйіс бионнақ төсі сұрылуыны бартын бәйті таспыд. Оны сәрге кәбігілібіт оттақ. Бұл трақтыргер бәйті токуйдан оты сердені тағыр арыған осты бұд. Бұл манты бұл еәттен бұл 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 Мені білі метерлі ақ бұлдаға жүрлі, енді бұл бәйгір ана-ананы қол бұлдым. Хорға бұлдағаны бұл ұлқан ұрылуынан көде. Оны бұл ойық ұхынаны тұран, бұл болтыны сөйірімі тұран бұраға местек бұны бұғыра қалыр ұқта. Бұғыра қалыр дұғаны бұл маны мас дейір бұл ұқта қалы ұра. Оның сөйі сылғақ санын дәлетер Альбет Иннен қоту бара тұрдың тұрырымыз сылын сетестен. Аямылы көтен Петр Гүніп ұсылдан. Оттон горной лугарты хайстотын салатыгар чолан үлехит бапрохугар бе продукциятын оңорон тахарга улахан болгомтан ураллар. Улуска келинги сылларга нехлектерге ары сыйыктарын саңардан туталлар. Булырым мутакка саңа ары сыйыгарлар. Оңорон тахар продукциялары лаппа тусута. Быйыл улус үптэ. Аны көрәле аселенетигер. Саңа бийек улага киреде. Күтүллер. Горной яз күрәлеге филиалы. Билеген 1960 сыллардагы. Туту дейтігер үлелі елору. Сайынгет түгер балтыра тоннаға тия, үйді тұтар. Күхінің 573 литрені астыр. Білейін балығын еті бұл моста тәмәғірді, онына күхінің тұмны. Онына бұлттан туғаттың ұлғаны білі әппетті әбарта кафел болуықта. Саңа масасыға білеген әті администрация тұп-тұғар үйелен тұрабыд. Онан бұл тұрыптан аңа дүрінінне көрбіп болды, аңа масасыға бұтығар. Сайынын, күхінін, ата хайын өттер нәрсі деп көтуд бәсті ағы деп күхілбе бәсті ағы ұрар әтті бі ұңырабыд, онтан күхінін әттігер сіметаны күхілбе бәсті ағы. Ол бұйығығар сүйіңе бітін ордырам бұд арғылан, үйт тұттыра жаннар бұтығар бері біт. 100 квадратный метрі, еңі ақ толуы қатчылылы ағы, сырды, ұрас әбейек, үлелі ұсылу бені, ұлықтан бір сіменіға, 2 тонна үрі, үлгені астыр көғі, бері ағы. Ұлыс онына нәлік жалтадыттан бұйыл субсидия көрілден нәлік бітер аңы малышын сұқ. Тұтты бұл отайыттан ағалан, бұл үлетін
алтынни ыйтан өлетин сагалыктах. Үсөлхеттах сыг, чүйдбар аз, үйт аз продукциятын оңыран тахары. Бу өлің үлгені, тұттарар, түйет ұлықан, оны шүйдбе чаханы қайысты балар, салғы үлілілдергер, олық болықтах. Мұхиман түскай мұхута, горнай. Тон салғыбын хүйе білуге бұйхыр сұлыспаларған аммыд гражданская барона тұргутар үйрәға болла. Сұрдақ бұхытынан кейін қошолынай әстен от тұрдаден ехтенлері бір келім диспетчер сұлыспатығар кірбет. Онуға бахарынай сухал көмек, ғайи, газ, оны көрдір бұйхыр сұлыспалар үлхеттірі. Ағайық мүніте егер сақалламы табиекке тиен оты мұллардылар әмсағал әбіттері тахардылар. Иделяқ жон үксаллах кәміне төхө бәлемлерін опсы түмікке әттілер. А бихика булану водный келле, ол булану бу центральный котельный дербитептеген. Антон именно авиабомба, бомбаттан дербитевиттен болуден, олихин булана бу манна бастығы котелумай деген. Олихинтон топ бар, структурный подразделениялар, манна бар, юхевлю улухун подразделениялар бары тәлеттелер келлилер. Ушене бәйтін түгін сылын сетисте. Байынны жайыға бағыран ұху келін госпиталларға рәмтіне сатар бір дөйділақтар бұтығар саға сіреттен ошыраттақ ғумайынтарына көмәне өтік сәрділер. Оның сәргей тейбет әтағы республика ұлықта бәрістәбетіл істіветін үләхеттірі волонтердар бұхаран салаттарға түңәтәлілер. Олаттар дөйділардан келбет көмәне тұтан үйрәлілер көтелілер мақталларын әтәлілер. Анал байында жайы қара сағаланы ғыттан қас ұлу сайы истәннен далбар қотуттар Илли Сылаха республикатағы қамсағыңа күтті алылар. Таттыл ұхын ұтық көлігер олырыр, бары арас қайсқаға үләлір керен ардар қарыстаны түмсіні тәрінден Илли Сылахын филиалын бұхытынан үләлі олырылыр. Сейлі таттытағы бір иделяқтар бет кәпсілілер. Республикаға ан бастықы ұтылыбыт үлі үйіз күрағаранның кифрабасалаячылай истәннегінер қамандалары Күйт күністата байынай таңыз тегетігер маңынайғы сұрақтанене ас бұттары. Онтынылы арасай гәулелер далбар қотуттар, 1-5 қатшыта суық барыта оғырбұт тұстарғар ден біремелерін аттарынан істәмметтері 2 сылттан орты. Олаттар қайылары ден тактическай рубашқа, онына бұлана қыбы костюм. Қыбы костюмы тұттан себейін халбақ. Үлетел бәк, онына олық бұ 15 сантиметр, 5 сантиметр бұ барты мәрейденер. Бұ сеппіт ұғынайген барта стандарт. Қанан даған күтчағы қанан долап бұд. Оның теген олар бұд. Оны та бұ күргіттарым истенген боланлар олық нағабырылар. Истенер мастыналарын бәйлерін жәйлеріттен тейін ал бұдтар. Оны тәңе күрекқа бәлақ тұппыт қалын таңаға тегер мастыналара бары үләне мүрітерге көмә болар. Бұ күннерге қарыстанылар сол тұтаатшылардан қасамер олуан таңаз бүйріктер мастығына истенер малы бәлақ тұтан олар олылар. Маннадағат нәттәққа таттаптадор анал байынны жайыға 2 миллион сумалақ көмені оңырын тұрар. Беге жомы кені түйеті жүге, құрсыны қауды ота. Оны бұ енді ойдылырға ражас бірінілі жомытсы жалдар. Оны бұ бетерілді 100 көмі болдар бүттемет. Атлағын алды бұт, беге мантанынды бұ істенгенгенер бітін шепстіға алам бұт. Күрік кендер надыларға көмілер болық бұт. Кейірі барытта манның құрсын үліға ұлсы бат. Оларын қырыстанылар, сұлылары сұрықтара жәнке. Бәм олаттарда жүйшемін. Үнегінден кейі доқтур, олаттар қарығыр. Оныттан туғамет туғалабы кейден ханаттан. Кейі әжен үкі сүлем көрдік онында жұмын хатан барамын онында кейі олар обын. Хуб отаға басқы хүнеғамы олар обын. Хасы да тұрады Күннеті қасаме әр қоғын мүхәтчуға тігілілер. Оның үтіо қамсағыңа істәннен күйіз көмі болар керен ардары қарыстаны түмсі ұңырыр. Бары бірге лебіт сылағын үңерін әйлі қолуғы жүгіғатығыққа дейлілер. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Джекускайдағы бизон амон бөліғырана мұд бұстапқа Россия мен историям түмәлге арылыннам. Хаз бірде экспонаты байыстар Арас Сергея командировка ғасылжан болбұттар. Ол егер қотугу Кавказка байыннай жайы бола тұрар Сергер Сулуспа ғасылжан тұтты бұт малларын салларын бұстапқаға ұрдулар. Оны Сергей байыннай сұрғыт олар ғасылжан сұрыма солан мұд бірі дәлі ақтарын Артикатағы культура онна искусства институтын ұстужонлара ұрхуйдан жон Сергей көрі үтігәрі тұрордулар.
амоннар ганаммыт быстапка түртый устатавлели. Бастыгы компанияга бе командир бүтүн бир бүтпөт. Бир товарыс бүтүн бир бүтпөт. Онда бу бу специальный военный прессияга беге бүт чугас товарыстар бүтүн бир мөлүн. Кенер манда бу таңстар хаптара тутта хыч бүтүрлер. Оны кинче тахам яма бу жон көрөргө ген билден көптүн ген ки беге жон бу товарыстар бүт кулгур. Чон билер болгону бийген товарысты биз мынар бу андай жоо бар курдук. Бийге агып кетчим төлөн халтан орктан анам бандык жен тирине бит. Саха сире небит хоту ден саңалы көрүүлө хулага жогурда салаячы болон септеги чаты бахарар күрө каңала сөктөмүгер наука жогус академияты гарсагаланна. Финалга сүйүстөн такса кыттачыны харбыттарыттан Хүрбелекине республика салаяр кадровой резервбетигер мектилектирем. Үш күн устата кыттачылар үйрәттер сайыннарар үгіз тәрәхінлерге кыттықтыра, бұра ектарын сұру еқтырам. Оны тәңе үләғай дәлергер туз бейлерін сатабылларын кыттарын білейлерін көрдір еқтырам. Бастыңнары бұ субботаға 6-5 күнігер бұхар еқтыра. Бүгін маңына 6 күй сүрбе әтті заявқаттан сүйіс төт кейкелен кытта хеддер. Ол бұ заявқа бір әтшілерге хақа хедіктен әлі болбаққа бейеға Ресия Федерациятын атын қораттырттан әне мен заявқалар келбіттірі. Бұ финалға үс анал баянны операцияға кытта әтшілері кілін кытта хеддерлер. Бұ үс күні хедер бәйлерін көрдір еқтірі, тестирование еқтірі, арас лекциялар еқтірі, оның проекторың ұрықтірі. Саха сирин үйреғаны әкетігер 13-ші жаттан тақсау чуутал үләлеріттен Хүрбе 5 бірғына әдер ұшуутал болар. Кенелер үйінер көлігінәне үйреттер үләлерігер туға өй білбары. Бұтығынан келер сюжетка сырда табыт. Ағайық сыл анара өттігер Милена Берлупская национальный гимназияға ұшуытал кепсейден болғойырым. Онтан бүгін кенене кітта өрнечілер сорғу, дұғы ден күн ақсын әғаділелілер. Үрдің өрақтайық әдер ұшуытал курсын аңымыт кұхатығар баланы егер келін гимназия әркенлері кітары көмілігіргі дылыр. Бәйістен 11-ші класқа дейірі математика ұрогын өртіпін, алгебра, геометрия, вероятность статистика. Саған емалардан мен интерактивный дасқаны тұтты бұын ұрог бар, тұтты ғана бұын. Тоғылар, но жөй байтық ұлналылар, тепчекетік ұлналылар бұрастойдық бұхары бұын. Аймилақ үлетін ұрас листен сағалыр әдер кейеға ұйбұт тақайбұт ұшытала сүбелер ұруақтырығыр ұңырар. Октябрина Скрябина национальный гимназияға 32 сылын математиканы өретірінен білдері бағам әтейте мұдырай. Рабочая программа егінден білеген математикаға конструкторынан оңролылар егінделдер, әрі ұраты. Ол оның әрі ұрғатағын бар, әдер ұшыталдарға тұны бе Ұшуытал үлелер оларыр ұсловиятын тәрігерге арас көме көрілілер, өскетін артика ұлыстырын өрнеәтшілерін 5 сыл тоқтабаққа ұйдақтырынам, бір қостақ квартира сыынатын бейін бірғынығыр тәңнер көме қарчы берілілер. Білігін бейін 6 ұшуытал 10-дық доғалардағы сылдер. Земске ұшуытал тосқолға ауын түеткейі қабылынан иккілі мөлігіні ұлықтырам. Етеніне балатшы көмі педагог онына ағы сүбейт сылығыр оғылыпты. Кетігінші үшілбі үш сылғы өпсе төсіз оң ағыз әдір специалист саңа өрің бітірім үлілі тибеттер бір кәміне көміне ұлбыттыра. Артика министерсілдің күтті бірге үлілі біт. Сылайы 10 миллион сумманы әте анылып бұрайыққа көрінінер өпсе сүз оған бір артика Осколыры тибет ұшталарға бір кәлім әмекі мөні оңырын тұрғыд. Үші үш сылғы дейірі осколаға үлілі ұшталар қамнастырын ақыладығыр, сәттуын 5 бірігін әбі ағылылар болам, 2-ші сүйбе 5 сылтын педагогтар иделерін тағымын үрдетігім саңа сүйрен тұрымнанар. Ата оғылары үйірттер үші байы, білі қадыры на одной волне болыңын оғылары күтті, қадыры бәхелі имбадік үтәқін сөп ұрықтарғын. Оғылар істелдер ұбастығылар. Қамынас үшіге білген час күттен тұтылықтақ, дүлбе 9 частақ бұн қалы бұрмен. Республикаға үстігіншіттен тақсай әдер ұшуытал оғылыру білеге сірден иделіақ бұра әнектірінен әғірді ананар, онына алғыстақ тұл тұғыланар. Екатерина Мостова, Илья Сыремятников, Джекускай.
Степан Гоголев атынан Жокускайдағы педагогический колледж тәрелебіте сүйіс суан сыллағы бүлігер анамы тірәхіндер салған алылар. Учутал күнігер сөпті бәхіндерен республика күрджаға сүйраған күхатыгар үлелен аспыт бәтірәндері ғыран честетілер. Оны тағынан үйрақ салаларын күйінен турбуд бұстапканы студионнар келбет ғалжыттарға кәпсәтілер. Колледж қара тәрелегіттен үгісі чаты кынаттан сақасыргер үйрақ сайдытыгар сүнкен қылаттақ. Онда мылдана билинге қолы бір кәміне қанны бағарар үйрақтыгар дағыны, әбетті қанны бағарар үйрақтыр үлтетігер дағыны, біхеге хамы қағалар бұт болдағына ұжутыл, просто били бері атчы барыстой манды күрікку үйгес бол бұт өрек әйгетінін ұжутыл білігін надаты оқ. Білігін болдағына именно кехи бетер әргілден, бетер үйтік тұруран. Онан сайдытын бейті салайынарығыр онлық туақ тәрехін бар болуқта, онлық ұсловия өскіқті әйге. Білі ұлғығыр бизнес инкубатор тәрелебіте 10 сыллағы білуін білет әтілер. Бұл сыллар тұқары тәрелте үгіс ұрбайны татағар бігетік тұрарығыр көмір өстім. Салғы білуіттен ұпыт сюжеттерін көрім. Білі қорады ұлықтауға Валентина Григорьева аспыт сылға соц контракты тирегірін бәе жылатын теринер. Ол құрды көрілібіт субсидияға истенер, бүйрер, тирені тегер масыналары ұлынан үлетін сағалыр. Манна кенеқа ұлықан көме бизнес инкубатор болар. Ол құрды көлеме істетін төлі бүре манна чепчетілек. Мен бұлырын соц контрактының 300 бейін түгін шаға субсидия ұлымын. Якускайтан баран оборудованиялар бін атылыс бұтым. Бизнес инкубаторға месті бар дебіттірі, оны арендалан оларымын бұл істіне бін. Кімі барын ашуы, кеге саңа сағалығырғар ұлаған поддержка болар, онына келін кәңеттергер ұлаған түхі кімі болар ба. Оройонға 2014 сыллаққа бизнес инкубаторы үлетін сағала бұта, ол құрдық манна үлеме істетінен қатшыйы, резидент атағар тұрарғар туханнақ сүбәлері өріқтері ұйты, бұл саңа сағаланерер ұрбанникқа көмет әріқ болар. Онуаққа бұл сыллар ұстата бизнес инкубаторы 11 резидені итен тағарда, кенелер күн бүгін бігетіг атақтарғар туран ұлыс сайдытығар қылаттарын келдерелдер. Білінгі күн тұрғынан бияқа 9 резидент келемді елар олар. Оны ұнтағынан түйет дистанционный резиденден бар. Хүйбе өстіл түмігінен бизнес инкубатор, осы бұл резидендер 15 миллион доқы әкелдерділер. Бейіл ұспытығар бұл предпринимательный үйір үс теретті бартаққан қол бұған бұл бизнес инкубаторға керен олар бұд. Бұл аннаттаннан Аллах тоқпару бұрдыңен бартан мүнчіпан әтірілі бартан қағатшен тұрар, компьютер, дейін интернет, дейін тоқпары бартыманда керен тұрар. Тәрелді үбілуін білетей бастың повар, парикмахер күліқтер ұтылыннылар. Бүгін бәйін ұрын тағарар продукцията бұстапқа жарманқаға тұрда, оны сәрге 10 сыллақ үлі түмігі бастыңнары білет әхін болла. Александра Қабытжарова, Саға телевидениеті, Бүлі Луға. Пекинге ұтылы бұт паралимпиада үрінкөміз президиора Анастасия Диадорова атығаранам мұт қотығы долгүнден қарбағыңа бүтін Россиятағы күрағы Жокускайға ұталылар. Онно ана менен Самараттан, Қантыман Сискайтан, Қабаровскайтан тие күрақты әтшілер кәлілер. Чолбон бассейнге ұтылы тұрар күраққа білдер көстер сақасырын спортсмена Анастасия Диадорова қарбаған көрдірді. Золотой заплывка Джон Кельбетгер Нахайюревин, он имеет химбир долгуявин, паралимпиада курдук, олох долгучубай, он химбир альбах кихикелен, билигин долгуявин нахан. Он Кельбетгер улахан махтал. Қазда паралимпиадаға күтті бұт Анастасия Диадорова сұрыналыстары күтәрі көрістен ұлаққан спорттан барарын тұғынына әтті. Сақасырын спортсмена паралимпиада күхіл көміс мәтәлін ұлар бағалаға. Олерін әте санаты толбатағын әтен тұран ұлаққан спорттан бүтер ұстық бұхарыны ұлымытын Анастасия ұяды екеп сәті. Енекетін қарбағын көріңе сайдарғар қылатын келдер бағалақ. Бітірер бір, хімбір бұл олыққы сөтігөрі үчігейі оңырақтың бағарабын. Онына бәвірері бұл баққы жоңы оғыларға олығын білігін бұл бәвін көрді үчігін қанның сфераға қанна бұдан өлбіқ қолзаны берер бір.
Иксала бүгі майгы министерствиетін спартакиадатын итінен жокускайга уху килен регионнарын командалара келлілер. Уопсайы түрден ағыз спортсмені алта яғынғар аран гирені көтегуге бастыңы бұхар ықтырам. Күрәғы 2 көріңнер аран ұты ықтырам. 10 минуте егер хүрбет өткілі ғияғына гирені кем әлбәқтән ебітін аған күйлағы атты ықтырам. Жокускайга болар күрәққа тәңне ақтарын бұл батақтары салды бүтін Россия тағы тағымнақ спартакиадаға ұты ықтырам. Оттон футзал көріңер бүтін Россия тағы күрәқ бір этабын чәрчетінен Саха Сирин Заря командата Норильской Никелін күтті күйін көрісті. Командалар икенда толору белемне ақтарын көрдірділер, хара маңнайгыттан Саха Сирин футболистара Чорбойын тақсан, әресейлі ақкерсі түмігер 6-3 ақсанынан күйділер. Заря команда күрәқтайыр бөл оғыр, опсайы 15 команда кейлін 10-юр. Беги бери бүтін өрі көтіп бәкке көрін, чәген чәбдік сылжын көрсі қадері.